Gvray Jejú kaq gvzà wà íe. American móng taq yv̀lnøng we vdè pv̀n cèrì, vdè rvp cèrì, nvngwà dø vhø̀m lú nìnø, Gvray Jejú rvtnø wa íe wa nø shá lúnshì. Vnø Gvray Jejú nø shvngbe dvpvt gø̀gø̀m nø shvngbe dvpvt ègǿmkèí, shvngbe kaq ègǿmkèí we Gvray ang Jejú íe. Wenø dvhø̀m lú nìnø íe wa nø nø bvtí ang Gvray Jejú kaq shvbò nø í. Vbvt ní taq nø adø American mungkà adø tuq rá ngà dvgvp ní Gvray ang mungkà taq kèní adø tasvng taq lè nø gø̀n azí kèní kòngà lushì lvmvt nø rvtø̀ zi we, svra Jesse nvngò nø, Lamboq Johnson nvngwà yv́ng shvngø̀m we rì shvngbe kaq gø zá oqà wv̀nge. Nø oqà wa we kà adø shø̀n taq sórí vkvt nø rá nø tiqmaqí nø ngà kaq gvdè mèshashà nø ngà nø nv̀nghǿ pè ngàe, nv̀nghǿ tèdì ngàe, nv̀nghǿ dǿ ngàe, dǿshín wa nø kà ngà bø̀ng mvdø̀ng dø dǿshín íe. Tèdì wa nø tǿng yà ngà nø kapà rvt nø tǿng ma nø mègø̀mshà nø. Ewe te cv̀mré dvgvp te dø̀ng rvt nø tèdì vtǿng yà ngà mègø̀mshà. Ewe nìgø í ngà bø̀ng mvdø̀ng nø dǿshín íe, vpè mèí vtǿng yà ngà bø̀ng nø dǿshín íe. Ngà nø nv̀nghǿ vcet ngàe. Vmè gø nv̀nghǿ mè íe. Ngà gø nv̀nghǿ pè, vpè gø nv̀nghǿ pè. Nv̀nghǿ cetcet nø ngà wà ngàe. Nv̀mlat nø vsuyaq bvnì taq gø wvng yv̀ng. Í vsuyaq bvnì taq 10 nøng jv̄n dv́ngte wvng nø bvyv́ng kèní nø Gvray bvnì wà lvmvt nø mungkà zòng kaq dø̄ng nø. Vnø mungkà zòng yv́ng vpv̀n nø, Dvtgúng kapà vl wa, Regina Dvtgúng í Njv̀ndùng wamà yv́ng nø poq we AG Jø̀mzòng EBI a we Evangel Bible Institute we yv́ng nø, Gvray kaq dvzvmò we wv́ngshø̀ng we 10 nøng, 10 jv́n nøng kaq yv́ng we wa wv́ngshø̀ng we í. Vnø ngà gø, ngà chø̀m dø̀ngku gø dá ngì. Ngà chø̀m dø̀ng tiq gǿ wa dá ngì. Nvmaq ya ní gǿ nà dá nøng rì nà bá nøng ma nøng. Ngà nø tiq gǿ wa nø nà. Cv̀mré gà ní gǿ wa, tá gǿ wa kǿng wa pvtshì. Tá gǿ wa pvtshì. Vpung vnvng ní gǿ vle. Vdè gvzà yalòng í ya ngà vdè mvshǿl mvkset shì kálø̀m dv́ngte taq làng we. Rvtø̀ gvzà 30 mvnit wa í lé wa rvtø̀. Welòng kaq í rvtø̀ wa mvkaq bvshø̀ nø dvgá dì nø. Dvgá dì nø kàdv́ng dì nø dvgá mvshø̀ í mòngkà taq kè rà shì lv́m nø. Akvt yo Yoshua kàru bok taq kèní, nvngbø̀n lushìlv́m wàí taq, rí mvdv́ngshì we, yvk tvrà shìwvt kaq, jòrlv́m wa we. Mòngkà taq kèní í kàgò nø kvt zømshì gvlshì we í. Nøngmaq nø kagǿ gø mònggàn taq yachv̀ng taq a lì dvgvp í nø. Yvklv́m pyatna we, pyatna vkè vkè nø kagǿ gø kø̀m. Chikvt kvt nø rí vdè, vdè wa gø rí mvdv́ngshì we dø̀ngjá chit lòng. Kàbrà kèní kadvwa yalòng kaq kadvwa. Jòrlv́m ma, kadvwa dv́nglv́m ma wa nø chikvt kvt gvzà shà. Vsvng kaq gø røtshìlv́m, vkuni røtshìlv́m gvzà. Kadø vhǿmshìlv́m í rà dvgvp mì nø, í nìnø kadvwa, yalòng kaq nø kadvwa jòrlv́m íe wa nø, taq kèní nvngbø̀n svlv́msè shìlv́m wa í we. Yoshua kàru 1, 1 ciq. Yehowa ang dvzømshú pè Moshi shìá mì mèpvng, Moshi svng dvbvngshú Nun angcè pè Yoshua kaq Yehowaí yadø a lòe. Ngà dvzømshú pè Moshi nø shìá mì rvt, vkvt nà nvng bashà yarì shvngbe nø ngàí Israel cèrì svng zǿngò móng svng gùnglv́m dvpvt Yordan tìwàng èléshìv́mnøng. 3 ciq. Moshi svng ngàí dv́nang yv̀ngà dø tiqdvchá namaq hí nàzv́lshì v́mnøng nà zv́lshìv́mnøng rvgaq í dv́ngte nø ngàí zilv́m íe. Namaq móng nø rvgaq mvgùng nvng Lebanon shìgùng yalòng kèní Yufrat rvmè høq Hiti vsvngrì móng shv́mbe nvng nv̀mløp lap nø rvgaq rvwè nvmukdvra høq í longe. Pungwàciq. Nà ècúnshì we angni í dv́ngte taq nø nà svng vtùlv́m nà mv́rdv̀ng taq rip ngu nò vsvng tiq gǿ gø màvl lung. Ngà nø Moshi nvng tiqdø vl yà ngà dø ni nà nvng gø v̀llv́m íe. Ngàí nà svng kadvgvp gø mvgwør nà svng mvlàng rang. Vchuqciq. Nònggùn dèkv́ngshì nø nvrø̀m dètéshì. Pàwálv́m wani angmaq svng zílv́m angkup angkàng maq svng ngàí dvgv́m shø̀ng yv̀ngà móng nø angmaq angkàng wáshìlv́m bashà yarì svng shønlv́m pè nà nø nà èíe. Wervt nònggùn dèkv́ngshì nø nvrø̀m dètéshì. Ngà dvzømshú pè Moshií nà svng dèkv́m yà ngì we dvrá shvngbe shvlá wa cv́n dèdø ngò. Nà kayv́ng èdiv̄m nìgø yulkelv́m dvpvt dvrá yalòng kèní vgwé vbàng svng mèposhì nì. Vshatciq. Dvrá kàru yabok taqò kàrì nø nà nònggøp kèní mèrá nì. Kàru we bok taq vrū we dvrá shvngbe nàí cv́n dvdønglv́m dvpvt vyáng yaqdø̀ng dvrá kà werì svng nàí dvdvm nø dvmv́n ràe. Wekvt nà nø nà háng nà lún nø jor we èlún lú ngòe. Dvgø̀ciq. Nà nø nònggùn dèkv́ngshì, nvrø̀m dètéshì, mèsèrèni, nøt mècv̀mni, pàwálv́m wani, nà kayv́ng èdi nìgø, Gvray Yehowa nø nà nvng tiqdø vl longe, wvng ngàí dvkv́m bǿngà we mø̀í ma a lòe. Rø shì bǿ we mòngkà, rø gǿ ni gǿrvm ìshøt. Gvray taq kèní lè lún daq nøng. Ni nø mòngkà shø̀n nø bvt nø jú tiqkvm ni se. Nøngmaq pè Gvray svng e, nà nø se pè vpǿ vnvp we mvngà pè Gvray svng a. Inìgø Gvray svng e nà mòngkà shø̀n nø bvt nø pè Gvray svng nø se pè ayv́ng rúngtv̀ng yv́ng a nø rit bǿngà. Vkàngpè e nà mòngkà nø nøngmaq vzv̀ng lap taq gá lùng í we í rvt nø Gvray svng e. Nøngmaqí táì dvgvp í gø nøngmaq nøt mvcø̀n dvpvt vgàlv́m nøngmaq nøt mvcø̀n téwa té nø kv́mnøt tvrà vhánglv́m rvt nø íe. Wedø nà pè Gvray svng e mòngkà yalòng taq kèní tá we gǿ ni gǿrv̀m gø Gvray svng a. O nvrø̀m dvtéshì nø, we kv́mnøt dvtéshì nø Gvray svng a. O nàí shøl we vdùng taq wa ngv̀ng døng dø ripsháshìlv́m rvt nø mv̀ng nø laq í daq nøngmaq pè Gvray svng e. Nà mòngkà lòng nø gǿ ni gǿrv̀m nøt mvcø̀n vdùng taq shèyo la daqshà Gvray svng e. Mòngkà yalòng kaq vgǿ ò we mòngkà yalòng kaq tá màshvla dø ngv̀nshà pèí gvzv̀m dvnøt we kaq í dv́ngte shvngbe kaq gø nèng nà yí ngà daqshà Gvray svng e. Nèí vroq rìm daqshà. Shànshér we pvlacè Gvray svng í nø gǿ ni gǿrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe kaq vtá nàshà yv́ng kèní Gvray svng e. Mòngkà yalòng nø nøngmaq nøt mvcø̀n vdùng taq dv́nzø̀ng vlim høshaq Gvray svng e nèí shèmá nà daqshà e. Wa nø mòngkà dvpvt nø røt kè Yesu Kristu pø̀m taq kè pè kaq rø nìe yadø laq í daq. Amen. Yalòng mvshǿl nø nøngmaqí pvnv́m rø bǿshà dø já. Gvray pèí, Yehowa Gvray pèí Yoshua svng a yà ngà kà í. Yoshua svng kadø a gø. Dvzømshú pè, no? Yehowa ang dvzømshú pè Moshi svng. Moshi yapè nø shìá mì. Inìgø Israel svng svng kaq shø̀nlv́m rvtnø akvt Yoshua nà kaq dvzv́r we. Wekvt inì Yoshua nø gvzà ang nø, Yoshua nø gvzà ang nø, ang vdùng taq nøt vtiq bì dá mì. Ngà nø, ngà maq dvcì dvgø̀ng taq í gø cv́m vtv̀ng pè ngàe. Ngàí kadø wa yadv́ng tètè we bv̀nlì chit lòng nø rì dvdvng wà nø ngà dvpvt nø gvzà yvknge wa nø. Ang nø dø. Dvwè nøngmaq gø rvgaq tø̀m taq a lè dvgvp í nø Nøngmaq shvkvt kvt nø yadø í we rì mvdv́ngshì we døngjá jì pv̀npv̀n vpvt rè. Mìni yvk kaq we shìwvt jì lùng lùng nøngmaq taq vhǿmshì rè. Yadø í we vhǿmshì rè dvgvp mìni nøngmaqí nø kadø wa yalòng kaq dv̀nglv́m jòrlv́m rvt nø kadø wàlv́m íe. We dèní Yoshua kaq Yehowaí gvray pèí ang kaq nònggùn zí yà ngà. Yà kèní yadang taq kèní nònggùn vzí kèní, nøngmaq taq vhǿm nì we yvklv́m ang pv̀npv̀n shìwvt vhǿm nì we nìgø nøngmaq vdèí rì mvdv́ngì we døngjá jì pv̀npv̀n nøngmaqí rìlv́m vl rà we nìgø, kadø wa yalòng kaq rì dv́nglv́m. Ema wa nø dèní Yoshua kaq shvngøt yv̀ng dø nøngmaqí yà ngì wa nø nvmbat tiq taq shø̀n nì nø. Nø Yoshuaí kadø kaq gvray pèí kadø wa vl yà ngà Yoshua kaq yà ngì dø kaq mì nø nvmbat tiq nø. 1 ciq, 1 tut 2 ciq yv̀ng kadø wa. Ngà dvzømshú pè Moshi nø shìá mì rvt, vkvt nà nvng bashà yarì shvngbe nø ngàí Israel cèrì svng zǿngò múng svng gùnglv́m pvt Yordan tiqwàng èléshìv́mnøng. Yoshua svng, ngà dvzømshú pè Moshi nø shìá mì rvt nø Yoshuaí vkvt nà vdì Israel vsvng rì kaq ní èshø̀ lò. Nøngmaqí shalv́m nø gvray kaq dvzøm yà ngà pè Moshi nø shìá mì. Iwe ngà nø gvray pè nø ang nø mvshì. Gvray nø shì we mìí Moshi wa shìá mì. Moshi nø shìá. Wervtnø nøngmaqí yà yv̀nglv́m nø kapà yv̀nglv́m íe. Gvray nø shì we gvray mìí. Vngvtshì we gvray íe. Cúnshì we gvray íe. Ngàí noqngò pè ngà gvray nø ngà kaq, ngà kaq zíshú pè, ngà kaq dvbvngshú pè íe wa nø. Vngvtshì cúnshì we gvray íe wa nø. Cúnshì we gvray kaq noqngò we wa nø. Vdè nø vdè nònggùn lushìlv́m vdè íe. Vdá yadø wa kà. Moshi nø shìá mì we. Nìgø ngà nø shø̀ng we mìí. Vkvt ngà nø shø̀ng we mìí rvt. Moshi nø shìá mì nìgø vkvt nà kaq bv̀nlì yalòng dvzv́r íe. Yoshua nà bv̀nlì yalòng nø vkvt Israel vsvng rì kaq shø̀nlv́m íá mì. Tiqkvt kvt nø gvray nø cúnshìe, gvray íe wa nø nøngmaqí dvdvm vná bì dvgvp mì kapà íe. Gvzà svre gvmrà gà kømshì. Gvray, Kristu lv̀mboqrì gø, í Yesu Kristu lv̀mboqrì gø kadø í yà mì. Wurgáng tø̀ng taq Yesu vtaq bá nø shìá mì bá kvt nø, Yesu nø shìá mì wa nø vmà nø gvzà svre nø vdv̀n yà ngì íe. Kvt ní vzv̀ng kvt dìlv́m rvt nø gø dì mvkvmshì. Bvngkà, kokrv́m vrúngshì yà ngì, svre yà ngì íe. Shìá mì, shìe wa nø, lá lò we kvt kèní, yadø nøngmaq taq yadø vhømshì wa. Wervtnø nøngmaq nø, vdè nø vdè nònggùn zíshìlv́m nø. Nà, ngàí noqngò pè. Gvray nø, cúnshì we gvray pè íe wa nø, nøng vdè nø vdè, nònggùn zíshìlv́m, nònggùn lushìlv́m rvtnø íe wa nø, nònggùn zí mvyǿng we íe. Wervtnø, nøngmaq vdè taq gø, nøngmaqí rí mvdv́ng we, bv̀nlì chitnøng nøngmaq kaq vhap rà kaq í. Yvtna angpv̀npv̀n, shìwvt angpv̀n rà vhǿmshì rà dvgvp í. Yvkkyvp we yapv̀n rà vhǿmshì rà dvgvp í. Ngà kaq dvbvngshú pè, ngàí noqngò pè gvray nø, cúnshì we gvray íe wa nø, yadø nònggùn zíshì nø, ngàí noqngò pè gvray ngà kaq dvbvng, cúnshì we gvray nø ngà kaq dvbvng daqnge wa nø, yadø nònggùn lushìlv́m nø, vchvk darì wa nø, yadø darì. Wervtnø Moshi nø shì bì we, ènìgø gvray nø shì we nø mv-í. Nøngmaqí noqngò pè gvray nø, vngvtshì we gvray, cúnshì we gvray, gvray nø ang nø, nøngmaq nvng ó kà shǿn lú nò gvray íe. Ang nø vshú vngvtshì lú nò we gvray pè íe wa nø nøngmaq yadø kv́m. Wervtnø nøngmaqí noqí we Yesu yapè nø kapà. Ang nø cúnshì we gvray íe. Cúnshì pè íe. Cúnshì yà ngì. Wervtnø nøngmaq nǿngcǿn kapà we. Nøngmaq nǿngcǿn nø Yesu shì boy, Christmas boy we. Yalòng nø kapà rvtnø we íe. Cúnshì we gø̀mlà. Yalòng we. Mvshì bø we shì gø kà nø kadø gvp ínìgø. Birthday rì mvwáì we íe. Cúnshì we í rvtnø birthday wáì we íe. Wervt nø nøngmaqí noqe kè Gvray nø yadø cúnshì yà ngì we Gvray. Iwe í rvt nø nøngmaq nø, nøngmaqí yadv́ngte yvp we vkvt we vkǿm lúngì dvgvp í nø, nøngmaqí rí mvdv́ng we døngjá chipv̀n pv̀n nøngmaq kaq vhap rà kaq kèní, pyetvna teshí nvm í lùng kaq kèní, ngàí noqò pè ngà Gvray nø ngà kaq dèbvng daqnge wa nø cúnshì we Gvray í we nø, cúnshì we Gvray yadø nø wáì dv́ng lúnge wa nø yadø nøngmaq nònggùn lushìlv́m we í wa nø nvmbat tiqciq taq yadø nònggùn zì we taq íe. Nvmbat vní taq nø kà pungwà ciq yv́ng nø. Nvmbat vní taq nø Gvray nø nøngmaq nvng wa tiqdø v̄le wa lúng yadø nòngshaq nònggùn dvkv́ngshàì wa nø. Pungwà ciq tvng kà dø. Nà ècúnshì we angni í dv́ngte taq nø nà svng vtùlv́m nà mv́rdv̀ng taq rip ngu nò svng tiq gǿ gø màvl lùng ngà nø Moshi nvng tiqdø vl yà ngà døni nà nvng gø vllv́m íe. Ngàí nà svng kadvgvp gø mvgur nà svng mvlàng rá. Moshi nø shìá mì, ínìgø akvt nà kaq nà nvng ó tiqdø vllv́m nø Gvray pè ang íe. Wenø nà nø kadvgvp gø mvlànge wa nø Yoshua kaq nònggùn zí yà ngà we íe. Yoshua kaq yadø wa Gvray pè ang dv́nshì yà ngà, dvkv́mshì yà ngà kà íe wenø. Wenø Yoshua kaq nònggùn zí yò. Nà kaq kadvgvp gø mvgur. Nà kaq vtù ra svng kaq nø, ngàí vtù lv́m ngà íe. Wenø nà nvng ó nà kaq nø kadvgvp gø mvlànge wa nø Yoshua kaq dø vl yà ngà íe. Tiqkvt kvt nø nøngmaqí gø wedø í dv̀ng we. Tiqkvt kvt nø gvzá yaq vkvt we bv̀nlì tiqpv̀n pv̀n vhǿmshì rè. Mènyv̀n pyvtnà tiq lòng lòng vhǿmshì rà dvgvp í kadø yà. Ngà Gvray nø ngà nvng ó gvzà sha rá mì ma wa nø kadø lv́nshì we, lv́nshì rà we í we íe. Tiqkvt kvt nø gvzá nø dvtlv́m rà gà vhǿm lúngì we íe. Ínìgø nøngmaq Gvray ang rvcv́ng cèrì nø, nøngmaq cúnshàì we nø kadø ya. We do not live by feeling. ခံစားခြင်းနဲ့ ကျွန်တော် အသက်ရှင်နေတာ မဟုတ်ဘူး။ မဟုတ်လား။ ကျွန်တော်တို့က ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ အသက်ရှင်နေတဲ့လူတွေမှာ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် Gvray nø nøngmaq nvng tiqdø vl pè íe wa nø yadø wa kà nì kvt kèní nø Gvray nø nøngmaq kaq kadv́ngte te we døngjá tiq lòng shì rì dø we nìgø kadv́ngte yvk we pyvtnà tiq lòng vhǿmshì rà we nìgø, Gvray nø ngà nvng taq wa v̄le wa nø kadø vdè nø dø nònggùn zíshì nø yadø yv́ng kèní yadø í we døngjá yarì kaq gø rí jòrlv́m í lònge wa nø í Yoshua kaq gø yadø nònggùn zí yà ngà we íe. Wa nø nøngmaq nø nøngmaq Gvray pè nø ngàmaq nvng tiqdø vl pè Gvray íe. Ngàmaq nvng tiqdø vl pè Gvray íe. Yoshua nvng gø tiqdø vl pè. Nøngmaq nvng gø tiqdø Gvray vl pè Gvray kaq nøngmaq noqì we rvt nø, tiqdø Gvray pè nø nøngmaq nvng tiqdø vl pè kèní pàsrè lv́m rà laq vl ni wa nø, shà lúnshìe. Nvmbat vshø̀m taq nø kapà íe. Vchuqciq yv̀ng yv̀ng. Vchuqciq yv̀ng nø kadø we. Yehowa í ang svng. Sorry. Vchuqciq yv̀ng, sorry. Nònggùn tèkv́ngshì nø nvrø̀m tètéshì pàwálv́m wani angmaq svng zílv́m angkup angkàng maq svng ngà dvgv́m shø̀ng yv̀ngà móng nø angmaq angkàng wáshìlv́m bashaq yarì shønlv́m pè nø nà èíe. Rvtnø, rvtnø, kàbv̀n nvmbat vshø̀m ciq taq nø kà íe. Be courageous. Nònggùn tèkv́ngshì, nònggùn tèkv́ngshì. Yoshua svng, nònggùn tèkv́ngshì. Nà svng gø ngàí nø mvlàng làngí. Wa í, ya ya. Nø, nònggùn tèkv́ngshì, nvrø̀m tètéshì, wa nø, nònggùn zí yà ngà we íe. Wa nø. Nøngmaqí noqe pè Gvray nø, yadv́ngte shvlá pè Gvray íe. Vdè kaq nònggùn tèkv́ngshì lv́m rvt nø, nøngmaq kaq nònggùn zí yà pè Gvray íe. Nøngmaq kadv́ngte bv̀nlì te we vhap ra we ínìgø, pyvtnà vketke vhǿm lv́m we ínìgø, Gvray nø nøngmaq kaq tèkv́ngshì, nøt mè tècv́mshì nø, nà nònggùn tèkv́ngshì, tèkv́ngshì, nvrø̀m tètéshì wa nø, nvrø̀m télv́m, Gvray nvng ó ngà nvng tiqdø vl we rvt nø, Gvray nø ngà kaq nònggùn zì ràì. Gvray nø ngà kaq shèlut ràngì. Gvray nø ngà kaq yarvng mvkø ngà dv́nglv́m nø nònggùn èzø̀ngvtnì wa nø. Yadø dvté nvrø̀m dvtéshìlv́m nø nònggùn zì we kà íe. Wa nø. Pø̄ we pè mè vnvm chvng we. Gvray nø Yoshua kaq nònggùn zí yà ngà kà nø nøngmaq kaq gø dèní èzí nì í. Nvrø̀m tvteshè, nònggùn tvkv́ngshè, kadø í we yvk we vhǿmshì ra we ínìgø, nø téwa nònggùn tvkv́ngshì nø, o ngàí noqngò pè ngà Gvray nø ngà shvnvng yv́ng vl pè Gvray íe, vcúnshì we Gvray í we í rvtnø, ngà Gvray nø ngà kaq dèbvng daqngè wa nø, nvrø̀m tvteshì nø, nònggùn tvkv́ngshì nø, mv̀ng nø ang yv́ng kaq tvp vnvpshì lv́m rvtnø, washì rà darì wa nø, yadø shá lúnshìe. Kaq kèní nvmbat diciq taq nø, vshat ciq yv́ng ya. Vshat ciq taq. Dvrá kàru yabok taqò kàrì nø nà nònggøp kèní mèrv́l ni kàru we bok taq vrū we dvrá shv́mbe nàí cv́n dvdønglv́m dvpvt vyáng yaqdø̀ng dvrá kà werì svng nàí dvdvm nø dvmv́n ràe. Wekvt nà nø nàháng nàlún nø jur we èlún lú ngòe. Mòngkà røì we rvcv́ngcè wáshàì. Mòngkà røì yalòng. Vnø Yoshua kaq gaq yalòng. Mòngkà yalòng e. Ni yarv̀ng yv̀ng. Vyáng yaqdø̀ng. Mòngkà røì ràe. Mòngkà yalòng e wa. Nà kaq. Vháng vlún dvzv́r.